Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej tuaj saib nyuj sib nraus nyob rau Av Liab Lav Kaum no na. Tus nyuj no yog ib tug nyuj uas zoo nraug thiab kub ntev tshaj plaws na. Tus no hnub no lawv tso nrau twv nyiaj ntau kawg nkaus li. Yog ib tug nyuj uas nrau zoo thiab kub yiag kawg nkaus li na, loj tas zog tus nyuj no. Zoo li kuv hnov hais tias hnub no lawv yuav tso nrau li 2000 dollar no tus no na. Ces ib leeg sib soj qab mus saib seb nws nrau li cas na. Saib lawv tus me nyuam nyuj npom vwj no lawm, zoo nkauj tiag tiag lawm tus nyuam nyuj no. Tus no me nyuam nyuj mos mos xwb, hnub nyoog nyuam qhuav 4 xyoos ntau xwb. Tab sis kuj yog ib tug me nyuam nyuj kub zoo thiab nrau zoo kawg nkaus lawm tus me nyuam nyuj no. Qhov muag zoo tas zog lawm, qhov muag hlawv los xwb. Tus no kuv hnov lawv tias tso nrau haus me ntsis dej cawv no, no tso nrau haus npias no na. Zoo li hais tias yog 10 tawm lab cas no. Ib tug yog tus ntawm no thiab na, tus no yog ib tug nyuj uas kub yiag zoo nkauj tshaj plaws lawm. Rab kub mas cuag nyuj tiaj npleg xwb lawm, cuag kab peb txiaj yeeb. Kub zoo tas zog tus nyuj no. Yog ib tug nyuj loj thiab zoo nraug ces yiag kawg nkaus li. Tus nyuj no hnub no lawv yuav tso nrau kim tshaj plaws lawm, lawv twb yog nyuj twv txiaj nkaus xwb hnub no na. Ib tug tuaj txog lawm thiab lawv nyuam qhuav yuav nqis tsheb, tus no los zoo nkauj tas zog lawm, kub mas zuag plias xwb. Npaj siab na, ib pliag peb saib seb lawv yuav tso nrau nws zoo saib npaum li cas. Tus nyuj no yog ib tug nyuj uas zoo nraug thiab loj tshaj plaws lawm. Tag nrho tus no thiab tus kub ntev ntev no ces hnub no tso ua caub phaj, caub phaj nyob rau xyoo tshiab xyoo 2019 yuav tawm mus rau xyoo 2020. Lawv tso nrau ntawm Av Liab no na, Av Liab Lav Kaum no na. Tus no yog ib tug nyuj uas loj thiab zoo nraug tiag tiag ntug tshaj plaws. Cia hnub no lawv tso puas nrau na, ob tug no lawv cia ua caub phaj. Ib tug yog tus ntawm no thiab. Yog ib tug nyuj loj thiab zoo nraug kub loj tshaj plaws li, cuag tus kaus xyoob xwb na, rab kub. Zoo nraug kawg nkaus li. Tus no lawv tso nrau 1000 dollar tus no. Cia saib ib leeg yuav nrau li cas na, kuv mam li coj nej sawv daws mus saib thaum nws sib nraus thiab ib leeg yuav nrau li cas na. Tam sim no tseem ntxov ntxov no cov nyuj nyuam qhuav tuaj zom zaws lawv tsis tau tso na. Ib tug yog tus no thiab. Nyob zoo tij laug, neb tus nyuj no tuaj qhov twg tuaj? Tuaj Laj Qhuai tuaj yom. Hnub no cab tuaj tso nrau hauv no yom. Nws nrau khub thiab tsis os? Nej tus nyuj no nyuj tsev nyuj yuav? Nej yuav li cas los lawm? 2000. Nyuj no yuav tau 2000 los lawm yom. Puas tau nrau kwv tej puas txawj os? Kub caws no yog nrau qhov muag mas lawv yeej txhawj tso ntawd yom. Nej yog Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj yom. Peb kuj yog Hmoob Yaj li nej thiab mas. Nej yog cov Hmoob Yaj xya txim los cuaj txim? Tsib txim. Ces nej thiab peb yog ib co lawm xwb yom. Peb yog Hmoob Yaj. Kuv tuaj Xeev Khuam tuaj. Puag Meej Kham, nyob puag nram Meej Kham Doj Kham. Yog. Ntawd tso ntau. Tus no na kub caws tas zog, tus nyuj no nyuj kub plis. Yog ib tug nyuj uas zoo nraug thiab qhov muag zoo nkauj kawg nkaus na. Hnub no lawv tso tib co nyuj uas muaj muaj koob nrov npe xwb na. Yog ib tug nyuj dawb zoo nkauj tshaj plaws hnub no, tus no lawv tso nrau kim kawg thiab os, zoo li hais tias 1000 tawm dollar no. Tus no los yog ib tug nyuj uas kub zoo kawg nkaus li thiab. Tiam sis tus nyuj no muaj hnub nyoog tsawv lawm na, tus nyuj no kub zoo tiag tiag li. Loj tiag tiag nyuj. Npawg, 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 nej tus nyuj no tuaj qhov twg tuaj? Tuaj Xoom Xab Maim no. Tuaj Xoom Xab Maim tuaj na tus nyuj no na. Yog ib tug nyuj dawb uas zoo nkauj tshaj plaws li. Hnub no twb yog nyuj kub zoo zoo xwb lawm. Thiab twb yog nyuj uas hnub no lawv tso twv yuav nyiaj nkaus xwb ntawd lawm, twb yog nyuj zoo nraug xwb, nrog xwb. Npaj siab na, ib leeg kuv yuav coj nej mus saib lawv tso nrau na. Lawv tso nrau aus nyiaj twb yog twv kim xwb, hnub no twb yog nyuj caub phaj nyuj ej. Ib tug yog tus nyuj dub no, tus nyuj dub no nws muaj lub npe hu ua Npom Faij thiab. Yog ib tug nyuj uas zoo nraug tshaj plaws na, kub mas zuag plias xwb. Tus no tuaj tsi, Luam Phab Npas tuaj na, tus nyuj no na tuaj nrau nyob rau hauv Av Liab Lav Kaum no. Hnub no lawv tso tib co nyuj twm nyiaj nkaus xwb na, ib pliag peb yeej sib coj mus saib. Tus no los ib yam li na, tus no kub ntev tshaj plaws, yog ib tug nyuj uas loj zoo nraug tshaj plaws na, lawv muab qhwv kub. Npaj siab na, ib chim kuv coj nej mus saib, yog ib tug nyuj uas zoo nraug tshaj plaws, lawv yuav tso twm txiaj nkaus nkaus cov nyuj no hnub no. Coj nej mus saib na.